Kuli mudzi wina kwathu kuno komwe kunali mtsikana ozisunga, mtsikana opewa machimo ena aliwonse. Mtsikana analibe litsiro lina lililonse la machimo. Anali osiyana ndi atsikana ena omwe ati mbwewa. Mwachisomo cha Mulungu anapeza mamuna okhulupirira mnzake ndipo analowa banja. Anabala mwana, koma chongobala mwana mamuna wakeyo anamwalira, mtsikanayo ndikutsala yekha ndi khandali. Amuna ochuluka anayesa mwayi kuti awine mtsikanayo malinga ndi khalidwe lomwe anali nalo labwino, lokongola, lokonda kupemphera ndi kuzisunga. Koma mtsikana uyu chidwi sichinali pa amuna ayi, koma chinali pa Mulungu yekha basi, kumampembeza. Samalola kuchita uchimo wina uliwonse, ndipo izi zinayambano kukwiyitsa anyamata aderalo omwe amamfunisisa kwambiri mtsikanayo, ndipo kagulu kena ka anyamata kanamukonzera chiwembu mtsikanayo. Tsiku lina akuyenda anamugwira pamodzi ndi khanda lake nkukamutsekera ku chipinda china popanda chokudya olo madzi. Tsiku lotsatira anafika mkulu wa ziganangazi namuwuza mtsikanayo kuti, Takugwira kamba koti umatamika pomatikana ife, umazitenga kuyera kwambiri, ndipo kuno ulangika sizinaoneke. Tikufuna kuti tikusiye kuzipita ndi kukhala mfulu. Usankhe kupanga chinthu chimodzi kuchokera mu zinthu zitatu izi zomwe utauzidwa apazi. 1 Utenge mpeni uwu ndipo uzinge khanda lakoli, kapena ugone ndi mamuna uyu ukumuona apayu, olo umwe botolo la mowa uwu umalize. Ukachita chimodzi mwa ichichi ndiwe mfulu, uzipita. Mzimayi analingalira kwa kanthawi, ndipo atalingalira za machimo atatu awawa anaona kuti bola kuchita tchimo lomwe lili lophweka kwambiri, komwe kuli kungomwa mowa basi. Anamwa mowa botolo lonse, koma atamaliza anabalalikiratu kotheratu. Pa chifukwa ichi anavula zovala zonse ndi kuyambanso kumugwiragwira mamuna yemwe amankana kugonana naye uja, ndipo pamapeto pake anagonana nayenso. Mwana anayamba kulira kwambiri mokweza, ndipo mzimayiyu amaboweka nazo kwambiri malinga ndi mmene iye analili. Kenako anatenga mpeni ujaso ndi kulasa mwanayo olongololayo, ndipo pamapeto pa zonse anapezeka wazichita zinthu zonse zitatu zomwe ankakana zija kamba kamowa. Mowa ndi omwe wandipatsa nkhani yonseyi lero, chifukwa mukafukufuku mowa umapezeka kuti ndi manthu wa machimo. Nthawi zambiri umaoneka wa simple kamba kuti ukumwa monga timamwera zina zonse zokumwazi, koma mumowa muli machimo ochuluka. Mumowa muli kupha, kutukwana, mtopola, chiwerewere, chisokonezo ndi zina zambiri. Mowa ndithu umaoneka wa innocent, koma ndi dolo mukuyambisa zisokonezo. Vidiyo iyi sindinapange kamba koti ndiyambane ndi anthu mumakonda mowanu. Ndikudziwa ubale wanu ndi mowa ndi olimba, ndipo mowa uli ndi ma followers ochuluka dziko lonse, mpovuta kuugonjetsa mwa easy. Koma ingodziwani kuti ngati kuli chinthu choyipa chomwe mukachichita chimalenganso machimo ena ambiri, ndiye ndi mowa. Ndalama ndi zanu, chisankhoso nchanu, koma ku paradizo sikophweka mmalowere. Pangani share nkhaniyi.